Assalamu alaikum. Indiyar dói Pakistanor dormiyanot ze loráiwa soler, híbar babot aijja kissú tockara goijjúm. Ze loráiwa soler híbar nam diyé dé Sindhu Operation. Ehón Indiyaye hoitó saádde tinnán peleng luksán óiye, Pakistane hoódde fañssán peleng añára dóngco gorí félaiyí. Hé goijjé dé peleng hín ki ki yían óile fañssán hínor midiyar mazé aiccé dé. Tinnán Rafale, Rafale hoóde hín óile Fransor toiyari peleng. Zennán Su-30 hoó, Su-30 óile Raciyar toiyari. Toi yar age 5-6 mac age Bormar militaryre diyán peleng dil Su-30, hé peleng híniri. Toi arekkán óile MiG-29, MiG-29 óile yó Soviet Unionor amolot dóde Raciyar toiyari peleng. Hé fañssán peleng hín Pakistanor hotá mozin mari félai diyé. Yar age yó Imran Khanor amolot óttomma diyó diyán pelengoré luksán goijjíl. Ódode Pakistanor Air Force e. Toi Sindhu buli hoiyére uggwá zenne operation nam diyé, Sindhu híbar mani óilde, Sindhu mani óilde zenne Hindu ókkole matá kuwar mazé zenne thík sinno de, thík sinno híbare hoóde Sindhu. Sindhu kiyólla nam diyé, híbar nam diyé dé óilde, ze tarikor mazé uggwá hámela goijjíl, Resistance Force buli hoói uggwá átiyar dóijje party Jommu Kacmiror. Toi íba táke dé óilde Pakistanor mazé. Guruf íba táke dé Pakistanot. Toi Indiyar mazé hámela goijjé íba óilde 2019 or mazé bonnil dé. Zenne Resistance Force ehón hámela goijjé Indiyare, íba óilde 2019 ot bonnil dé. Toi Hindur hotá óilde, Indiyar midiya ókkolor, Indiyar maincór pablik ókkolor hotá óilde, zitara hítara maijjé, zini force híne maijjé, e maijjé dé hín óilde ítara zenne thík sinno, zenne sinduk sai saiyóre maijjé, héen to zano. Híyanor mani óilde tara zenne hámela goijjíl hín óilde Hindu ókkolore target gorí gorí maijjé dé. Indiya ókkolor hotá. Toi ar zini military ókkolor endilla pablik bout, bout decor manúic asé moijjé dé hére. Nepalor ekzon ó asé hoór, toi Dubair ó asé buli hoór, bout zagat yián ekkán tourist elaka zagat bout elakar manúic táibo. Toi hítarar hotá óilde hére moijjé dé musolman ó asé. Toi tarar hotá óilde Sinduk híba sai saiyóre, Sindur híba sai saiyóre maijjé dé. Hétolla buli hére tara Sindur nam diyé héen hoitó sar. Army ókkolor toi family ókkol ó mori giyói, tara noiya noiya biya gorí baade, tara íba use gorí dóille noiya biya gorí baade, toi Hindu ókkole hétolla buli hére Sindur híba nam híyan diyé dé. Kacmir zennán asé híyanor mazé, Pehelgam zennán elaka asé híyanor mazé manúic moijjíl Indiyar 26 zon. Toi híyanolla buli hére bodola lobolla buli hére Indiyar nouwan zaga, Indiyaye nouwan zaga mazé Pakistanor hámela goijjé. Hámela goijjíl dé hín óilde Pakistanot hín hoódde, Pakistanor midiya modin tarar modorosa, endilla mosjid ókkolot, ar endilla somaj, endilla farar kissú gór ókkolor mazé saiyóre maijjé, hóti óiye. Indiyar hotá óilde hín, añára zenin Resistance Force asé hítare target gorí maijjé dé. Tara hoitó saádde hín moijjé dé. Ehón Indiya, Pakistane hoódde hín pablik moijjé dé. Maijjé dé pablikor górot, uitará hoódde añára ki zene terrorist party asé, terrorist hín moijjé dé. Indiyaye fiça háiyaroi kúci gorér, Pakistane mariyaroi kúci gorér. Raitta Pakistane, Pakistanor zaga ókkolor mazé Indiyaye pelen loi zaiyaroi nouwan zagar mazé, hodún midiyar mazé hoódde nouwan, ar hodún midiyar mazé hoódde sówan. Toi Indiyaye pelen loi zaiyaroi mizail mariyaroi nouwan zagar mazé mizail maitté giyé, raitor 12 bazi baade. Toi maitté giyé dé hére, toi Indiyaye maitté giyé dé hére, fañssán pelengoré Pakistanor military air force e mariyaroi boóre félaiyé. Arekkán drone, hín óilde Pakistanor hotá. Indiyaye hoódde noó, tinnán, héen hoór. Toi Pakistanor hotá óilde, ze manúic hín moijjé hín óilde am pablik manúic moijjé dé. Pelen hín loiyaroi Pakistanor mazé maitté giyé, toi yá híyan tikkán hotá hoó. Yar age Indiyar midiya ókkolor mazé Indiyar sorkare hoóilde, zenin Rafale, zenin aircraft asé, Fransottú kinnil, hín óilde Indiyare sóribolla bicí ekkán powerful pelen buli hoiyóre tará dabi goittó. Toi Indiaye bicí dabi goittó de, yá iín hoóde pelen añárar bicí top levelor pelen. Mane biyare sóole de híndilla ekkán hí pelen hín. Aijja zodi hé pelen hín zodi Pakistanor hékule zairoi, Pakistanottú fiça háren óile Indiar security roile só hoddúr báfi saile buzíba. Toi Indiaye de ki goré de tara, ítara amolle propaganda gorón, maincóre dók don, natokiya gorón. Toi fiça háile buzí fare de eri. Zendilla niki ei galsal goré, zettót mare Ali kinottú uggúa fiça há ARSAttún. Toi baade kinori cánti mikká nizam. Ín yá yó kafer ókkolor niyom óile híndilla falda bou, zettót mare uggúa fiça sabor maribó, toi baade óile aste gorí nizam. Toi ulda Pakistane hámela goijjé, Pakistane hámela goríyaroi Pakistanor raijjó kissú luksán óiye de híndilla hóbor faa no za. Toi Indiar pablik 10 zon mori giyói hén hiyaroi Indiar hóborottún hoór. Toi zenin hoór hín otóba militari óile óit fare, aijjó tará hoitó Indiar sorkarottún. Zenin Indiar midiya asé, ine pablik moijjé hén hoitó sar 10 zon. Toi Pakistanottún, Pakistanor hóboror mutafek hoódde, dui zon gura fuain mori giyói, ancto zon, dui zon gura fuain só ancto zon mori giyói. Toi aró 35 zon, aró 35 zon duk faiyé hén hiyaroi hoór. Toi ehónor thaimor mane Pakistan loi India loi endilla guli solasoli, motor, endilla gura gara, endilla solor buli hoiyaroi hóbor mazé aiyér. In góndaye góndaye update bodoli zagói. Ek sátor hálot eddil eddil ói zagói. Midiyar mazé aiyé de honó ekkán mamala ói baade, bout kúdun baade midiyar mazé hóbor aiyé de. Ehón marar dottót live honó honíkkiye video gorí aré no farer. Ek ek midiyar mazé aiyér, e midiyar ín añára funir. Toi ehónor thaimot arekkán hotá fúna zadde, toi Indiar militari ókkole híndilla dóla bóta tháikke hén hiyaroi hoódde midiyar mazé yó fúna zar. Toi Pakistanor héçagottún zenin tará iskul, kolec, zenin modorosa, toi híndilla ókkol zaga ókkolore tará emergency tará bon rakíbolla buli hoi sorkarottún hoiyé. Ei mamala yián ói baade Pakistanottúno hoódde añára ulda hámela goijjúm hén hoi ekzon ek dece arek decóre domki der. Toi yá hén ói baade bidecór reaction ki? Bidece ki hoitó sar? Hén óile Amerikar Donald Trumpe hoitó sádde yián ekkán hoóde ei mamala ibá hoitó saile ek kisimor ekkán córmor hotá. Hén hiyaroi Indiare hoiyé Amerikar presidente Donald Trumpe. Arekkán hotá óilde, ehón de Pakistan loi India loi lorai soler, toi haré hone sáñt dibo? Ehón Pakistanor héçagottú hoitó saile, Pakistanot fúañti táibo de híba óilde China, ar musolmanor decót saile Turki, Iran, zenin musolmanor dec saile beci Pakistanor fúañti táibo de uggúa dahá zar. Toi yá hén óile Indiar fúañti táibo de dec hín óilde, otóba Amerika, Racia, Racia yó héddur tíya de híyan dahá hom zar. Kintu Amerikattú hoilé Donald Trumpe yián ekkán hoóde córom lage de hotá, añárar hotár mazé hoitó saile yián ekkán hoóde córom lage de hotá. Hoitó sádde tui fiça háiyos, toi añí ki tor fúañti sáñt di faijjum né yá? Tui uggúa fiça háiyar fáthi. Hotá óilde híndilla ar añárar hotát. Tor fúañti zodi mui sáñt domor hén óile dó molla de córom óibo. Amerikar hotá óilde hén eriya. Yá ekkán hotá hoit saidde, aijja Indiaye bol asé buli Pakistanore maitte giyé, maitte giyé de Pakistane hoódde tuáñre marodde né, añí toré engorí mari diyé dahái. Aijja zodi cé añáráre engorí maredde, ei maredde, eiré zodi endilla dat báñgi zuab di faittám, toi baade añáráre dhoraitó de. Añára zeto mare fiça háir, barbar fiça hái, zeto mare añára héto duñri, uitará héto lora. Añára zodi tíaiyóre muúmikká tíaiyóre zodi mari faittám aijja eiré, añáráre edún zulum gorédde hín, aijja añárattú zulum há no foittó, zodi cé añára ettefakot óitam. Aijja añára ettefak nái buli añárattún edún fiça há foredde, dece dece lor hora foredde. Añárattún ei hín saiyóre añárattún ibrot hásil goron sa. Añára keéngorí doro ói faijjum de. Ei duniyar mazé pawar beci nidi, pawar. Ei duniyar uore zattí bol asé, ei duniyar mazé zattí bol asé, e bol hítare, pawar hítare sine de, zattún dhuwá bodda hítare dhora de. Aijja añárattú fiça há foredde, Zetún foijjonto niki añára ze honó átiyar dóijja fathi zedún niki añárálla dóro no, hétún foijjonto añáráre duniyar mazé maincé no sinibó. Añára zodi duwá bor dhoile ze tarikor mazé añára duwá bor dhoibo, ze tarikot añára fiçi faijjum, hé tarikor mazé añára insán buli hoi duniyar mazé gunibó de. Aiyó biyakkúlun ettefak ói, biyakkúlun fúañti mili ham gorí. Zetún foijjonto añárar átiyar dóijja fathi hín gom no, hétún foijjonto dóro moro no, hétún foijjonto añárattú fiça foribó. Ze tarikot niki Mogore dat báñga juab di faijjum, mariyaré dúnco gorí félai faijjum, toi baade añára dhoraibó de. Añára Mogolloi ehón eddin larái gorí fari de. Hodún asé átiyar dóijja de fathi añárar, hodúne TikTok gorér, hodúne larái gorér, ar hodúne bana TikTok gorér. Zendilla niki Indiyar híne sina dahái dahái video tuler, híndilla añárar híno hodúne átiyar dahái dahái aró video tuler. Tuáñrattú video tulibór dorhar de no. Decóre sóñribór, koum duk fadde híinoré sóñribór dorhar de. Átiyar asé buli hoóre átiyar híba midiyar mazé dahá foredde no. Tuáñrattú átiyar asé de bekkúne siné. Añárattú ehón dorhar óiye de átiyar híba loi keéngorí aró tará, añára tarálloi mukabela gorí faijjum de híanolla añárattú sinta gorá foredde.